Akka, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad ken-nawi ad tḥewsem akka ciṭuḥ. Mačči aṭas, bien sûr. Ad ken-nawi rrif rrif la Seine. Wid iḥemmlen tamurt-nsen, xedmen-tt, jemɛen aman i unebdu. Win kra n waman yewten akk ruḥen. Imi ad kmaṣin i Bubhir, imi ad kmaṣin di Ǧerǧer. À 200 kilomètres à l'heure, ulac acu i d-iḥebsen. Ulac les déviations, ulac ibarajen. Hata. Mbeɛd mi d-wwḍen bdan ttru. Ulac aman, ulac aman. Wamma ayen yewten lɣella akk di tmurt-nneɣ ussan-agi, iḍelli neɣ send iḍelli déjà yella ugeffur. Le 20 avril-nni, qqaren yekkat ugeffur. Nekkni yewwit ara. Aql-aɣ di l'Europe, yewwit ara ugeffur. Mais kunwi akken iwet ugeffur, ad tafeḍ asif-nni qquren. Iɣeẓran qquren. Ayɣer? Xedmen iqṣiḍen annect-ilaten. Ad tbeddlem ddheb s wuffal. Ad tbeddlem ddheb s wuffal. Mačči s wuzzal, s wuffal i tbeddlem ddheb. C'est-à-dire, tetbeɛem ayen ara ken-isɣersen, ayen ara ken-yerren daxel lḥala tafuḥant. Lḥala yettraḥen, mačči lḥala yezdigen. Tetbeɛem tineslemt ara ken-yawin ar waṭṭan, ar lehmum, ar lemḥan. Ur ad-tgardim nnif-nwen, ad tesɛum idammen n uqbayli, kunwi tuɣalem tura idammen-nwen ttwabeddlen. Ttwabeddlen s wacu? S iɛerbuben. Lɛar. Lɛar yuɣal yesɛa amkan-is, ikkes-as amkan-is i idammen yeṣfan. Idammen n lɛar uɣalen kksen amkan i idammen yeṣfan, idammen zeddigen, idammen ur nesɛi ara aṭṭan. Akka neɣ ad teqqimeḍ. Donc, ay Iqbayliyen, a lukan ad d-terrem akk aqerru-nwen, ad d-terrem lɛeqliya-nwen, a lejdud-nwen, ad tɛeqleḍ anwa i d jeddi-k. Jeddi-k mačči d Muḥemmed. Ddin-ik d yemma-k d baba-k. Wagi d ddin-ik. Mačči d Abu Yeɛqub neɣ Abu Ɛumar neɣ Ḥemmalat Lḥaṭabi neɣ ar ass-a n wussan. Mi ara d-mmektiɣ lehdur, asmi nekcem ar lakul s taɛrabt, tilmid kasul, mujtahid, seyyi, ḥasan, ḥasana, ḥasan. Ruḥ d rawt ad tekker. Cwi kan, ur ɣ-ṭbiɛen ara lehdur-agi, tilmid kasul-agi, ur ɣ-ṭbiɛen ara s ixxamen. Wama yesɛa d ass i baba-k akini, a yiwen ukasul. A yiwen ukasul. Acwi, ad wwim-d kan ncallah, ḥemdullah, ṣaḥḥa, msawa ɛla xir. Ur yak-ini iḍ ameggaz, ass ameggaz, aseggas ameggaz. Ula d anniversaire qrib nruḥ deg-sent. Amek ad teslem, amek i ttɣennin l'anniversaire? La, ɣur-k ayen ad twaliḍ. Ad teččeḍ asebbaḍ. Acku ad nwali la barque-agi. Ha, aytmaten wid ixeddmen akk tamurt-nsen, iruḥ-d lbabur s yihin. Mbeɛd llin-as-d yiwet tewwurt. Donc aman-nni yellan dagi ruḥen, llin-as-d yiwet tewwurt. Tura ad ɣelqen tawwurt-agi, ad tt-fetḥen tihin akkin, bac akken lbabur-agi daɣen takit ad yali, ad yili, ilaq alamma teɣleq tewwurt-agi. Ad nerǧu tura ma teɣleq. Ẓer ma tella tayeḍ dagi. Non, dagi ulac. Donc, d tagi kan. Attan tura. Kulci électronique. Ulac iǧadarmiyen, ulac lɛesker. Kulci d ibuṭuyen. Anta ara teɣleq? D abbur wagi. Mi iruḥ yiwen yessutur. Yessutur, qqaren-as s taɛrabt tin n Rebbi. S teqbaylit tin n Rebbi. Ma d nuni qqaren-as, yettmetra s taɛrabt qqaren-as ṭulaban, neɣ amek akken tura. Ad iḍleb. Qrib iruḥ wawal-nni tin n Rebbi. Yesṭebṭub ar yexxamen. Zik d ixxamen akk iɛecciwen akk, axxam n Bujḍar, tawwurt uḥliw. Dɣa yesɛa rridu kan akka deg uxxam-is. Ulac lxuf imir, ulac tineslemt aṭas. Ttaken-as-d akk. Wa s-d-ifk iniɣman, wa s-d-ifk akka cṭaḥ n weɣrum uquran, kul yiwen acu as-d-ifk. Attan tura tewwurt-nni teɣleq, ad tt-fetḥen tihin, mačči lbabur-agi ad yali, ad tt-fetḥen tihin, ad d-ruḥen waman, bac lbabur-agi ad d-yali. Akka, ad ken-id-awiɣ ad tekksem cwiya lxiq. Tettwalim akk Iṛumyen, tettwalim Tiṛumyin. D izedganen akk d imelḥanen irkelli tettwalim. Ha? Ixxamen-nsen akk propre, tikeṛyas-nsen propre. Aḥbib d teḥbibt-is. Ah, kan ukan ad k-id-walin la police, ah. Kečč d tmeddakelt-ik, ah. La Rebbi ar k-awin ar lḥebs. Ah, dagi ulac. Aya xas ad ḍaɛet tmeddakelt-ik ur tettagadeḍ ara. Yerna amek i xeddmen, ah? Ad awin taqcict-nni, ilaq ad asen-d-fken numéro bac ad tteffɣen yid-s nutni. Ma d keččini, ay aqbayli, rwa ṛṛay-ik. Ad k-ssimsen. Ala tura, ad d-yaččar wina ḥina, ad d-tili tewwurt. Kul s lweqt. Agi d lbabur kan amecṭuḥ, ah, parce que llan imeqqraḥanen diɣen. Tura d tafsut. Ad kmaṣin akk wid yesɛan agi iṣurdiyen, yesɛan les barques-agi, wid yesɛan les petits bateaux-agi irkelli, ad kmaṣin ad ttḥewwisen yis-sen. Ah, kan kkes afus-ik, neɣ ad k-id-twali la police, ad k-id-twali ccix n lǧameɛ. Kkes afus-ik fell-as. Ax, ax, ttneḥcameḍ ara, ah? Ah, tura yetma-s. Ɛna diɣ wigi. Waqila akka s-yeṭṭef afus-is. Setḥim ara akk, aql-aɣ ifriḥa. Ha? Kkes afus-ik, a ddin. La Rebbi, ar k-id-walin inselmen, ad ččen Rebbi-inek. Ad k-id-walin iqenduren-agi. Ɣer yugi-as iserreḥ. Netta d i t-yeṭṭfen dayer. Ḥaya Rebbi. Akka ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ciṭuḥ l'humour, ciṭuḥ, ad teẓrem belli amek i tettɛicim kunwi, amek i ttɛicin nutni. Ad teẓrem les ordures i tettmerriɣem kunwi d inselmen, akked tezdeg, lefhama, leqder, le respect gar-aneɣ dagi, ili-k akken i k-yeɛǧeb. Aya lukan d la police ad k-id-afen tettfilmiḍ akkagi, ad k-ččen. Wigi n'ont rien à cacher, wigi ulac. Ulac acu ara ffren. Ssiyast-nni waḍḥa dagi. Tessnem-tt akk teqsiṭ-nni, ssiyast-nni waḍḥa. Ha? Asmi yemlal Bumedyen, Buxerruba-nni, amek i s-qqaren? Le président de la Tunisie, le président de Fransa, asmi le président marocain. Mlalen di la piscine. Kksen akk maillot de bain, Tunisie, le président n la Tunisie, Bourguiba, neɣ asmi s-akkenni. Ayen-as, acu akka drapeau-nni txedmeḍ akka? Ayen-as, ḥna siyast-nneɣ, siyast Fransa. Xdem drapeau français deg maillot de bain. Ihu, dɣa président-nni n Lmerruk, Ḥasan six, neɣ anwa imir i yellan? Neɣ Ḥasan deux. Ḥasan deux i yellan i lweqt-nni. Ay, yekkes kan da aserwal-is u maillot de bain-nni, yeffeɣ-d drapeau américain. Yenna-as Bumedyen, acu d akka drapeau-nni? Yenna-as, ḥna siyast-nneɣ, siyast Amrika. Le problème, c'est que Bumedyen ur yesɛi ara aslip. Ur yesɛi ara maillot de bain. Ay, yekkes, yenna-as, a Bumedyen, acu d akka ccɣel-nni? Yenna-as, siyast-nneɣ waḍḥa. Netta nekkni, d netta siyast-nneɣ waḍḥa. Tban, ih. Tban siyast-nneɣ, ih. Kullec iban. Ad telḥuḍ ɛeryan a yemma d yemma-k. Akka ay aqbayli. Dɣa ma tfehmem-tt-id neɣ? Donc akka. Han tura. Mi d-yeččur akk winna. Han yeččur-d dayen. Tura ad telli tewwurt-inna. Ad iruḥ lbabur ar dihin ad yaɣen, après diɣen tella tewwurt nniḍen kan akken. Voilà, dɣa entre-temps profiter ad nelḥu ciṭuḥ, ad wen-d-nemel akk arraw n Ɛisa. Ana s les trottinettes, iviluyen, ḥna akken ḥerz Rebbi, arraw n Ɛisa, ma d arraw-nneɣ, ttawit-ten ar leḥbus. Arraw-nneɣ serɣit-ten deg unebdu. Arraw n Ɛisa leḥḥun s iviluyen. Mi d-icerreq yiṭij, ad leḥḥun s iviluyen. Nekkni mi d-icerreq yiṭij, ad ceɛlen times. Ad sserɣen arraw-nneɣ. Ah, c'est bien. Bonjour. Ça va ? Bon, ça va. Vous êtes d'où ? Vous venez d'où ? Non, vous, vous venez d'où ? Ah, des Allemands, non ? Ah, ok, d'accord. Ouais. Il y a beaucoup de bruit, ouais. Ah, bon courage. Ɣer fehmen taṛumit. Meɛna bien, thedreḍ yid-sen, ttaḍsan. D tilawin, ah, d tilawin i d-nehṛen lbabur-agi. المتحجبات kabyles. المتحجبات. D tilawin i d-nehṛen, ulac argaz daxel. Ay inselmen. Axi tḥeqrem tameṭṭut. Terram-tt, amek akken i s-teqqarem? ناقصة العقل. Ba mačči d ناقصة العقل, attan tenher-d lbabur. Ata, d tilawin, ulac akk argaz daxel, ḥader ad s-tinim yella urgaz. D tameṭṭut akked yelli-s. C'est des Anglaises neɣ acu-tent, ur fehment ara mliḥ taṛumit. Hada. Ah, nettat ara yettgeddin, d tameṭṭut. Aqjun. Ah, ana inselmen, ah. Wid bɣa ma terrem, les femmes kabyles terrem daxel icekkaṛ. Femmes kabyles xeddment. Ɣrant, fehment. Sont instruites. Mačči am tɛerbubin-nni-nwen, ay iɣyal. Ccmayet. Kuni tilawin anda ruḥent, sellkent iqerray-nsent. Voilà, donc, atan aberkan, akk taqcict d tacebḥant, leḥḥun akken. Ya lukan ad k-teṭṭef la police. Ya ddin Ṛebbi-inek. La ar terwi fell-ak. Eh oui. Nettwaḥqer, ay atmaten. Nehar nettwaḥqer. Kuni meḥsub ur nesɛi ara aman, ur nezmir ara nexdem akk annect-a. Nesɛa ṛṛmel, nesɛa ssiman, nesɛa kullec. Nesɛa irgazen, nesɛa acu irgazen? Akka, nezmer ad d-nini, mazal llan wid yesɛan iḍarren ifassen. Après, bien sûr. Llan, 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 llan. Llan, llan. Eh oui. Nɣan-aɣ, behdlen-aɣ, ṭṭeyḥen-aɣ, skerhen-aɣ lḥayat-nneɣ, wwten-aɣ, gezren-aɣ, reggmen-aɣ. Akkenni, u mazal, u mazal yerna neṣber. Wala itbiren-nsen am lɛibad. Wallah ma ttaggaden akk. Tellement dagi lɣaci tɛeqqlen. Ttruḥun ttaken-asen lmakla, mačči d tiyita i ten-kkaten neɣ serkacen-asen iqjan neɣ kan d tiẓra. Ma walan itbiren akka lqaɛa akka ddem aẓru. Ma iwala amcic ad d-iddem aẓru. Raḥut-as ad tekker. Tineslemt. Kul yiwen akken yeqqa ixeddem, kul yiwen anda yettɣima, ama d tameṭṭut ama d argaz. Kul yiwen amek yettḥewwis. Ẓer ma tesɛeddayem ciṭuḥ lweqt. Wigad yellan di tmurt, ẓriɣ msakit aḥlil. Agi atan, n warraw Ɛisa, d imɣaren, d timɣarin s ibiluyen. Hada, ad ttḥewwisen akk. Ɛeddi imir. C'est un plaisir, agad Ṛebbi. Amek ara txedmeḍ? Init-aɣ-id tura. Ahan tura, aql-aken-id depuis 62 ar ass-agi. Ad tettwalim acu ken-yettaɣen. Init-aɣ-id ma mačči d tineslemt i wen-ixedmen akka. Init-aɣ-id ma mačči d tineslemt akked lakul taɛerbubt i ɣ-ixedmen annect-agi. Ha? Acu nxeddem dagi nekkni? Nesɛa tamurt xir n tmurt-agi. Nesɛa les ressources xir les ressources i sɛan dagi. Nesɛa le savoir hna d Iqbayliyen dagi. Ulac win ur nesɛi ara lmux, qerruy-is. Lɛerḍ ṣḥiḥ, qad awen-tt-id-ḥkuɣ. Yenna-yi-d yiwen, yenna-yak nekkni on est intelligent. Nniɣ-as d ṣṣeḥ, on est intelligent. Nniɣ-as mais ulac les sages, kfan. Ayen akka acu daɣ les sages-agi? Anda dagi aytmaten kif kif, tawwurt-agi telli-d, tura ad teɣleq. Atan ṣubben akk waman. Mbeɛd Mbeɛd ad d-llint ihna nniḍen, ad d-alin waman. D asdegdeg. Aha, anda wagi akk d temdakelt-is. Ah, ya ddin Muḥemmed, yuka d-iɛeddi la BRI. Amɣar-agi daɣ akk d tmeṭṭut-is. Yuka d-iɛeddi la BRI ad twali. Ɣer terwi fell-awen. Aḥlil, aḥlil. Ana tura. Mbeɛd lbaṭu-agi ad iruḥ ar din. Attan tura ara d-telli tewwurt-agi. Kulci électronique ay atmaten. Ulac akk lɛebd dagi, ulac lɛebd ad tt-id-igidin. Ḥaca ma yella wabɛaḍ daxel-inna, s wabɛaḍ kan akka les télécommandes. Hata. Hata ad telli. Ad telli s leɛqel, s leɛqel. Ssiɛqa d axeṣṣar. Ad d-telli ciṭuḥ kan bac ad ttɛeddayen waman s ttawil. Umbeɛd mi yeččur winat-inna, lbabur-nni, atan ad twalim ad d-yettali. Ad d-yali. Mi d-yuli, après sina ad iruḥ ar dihinna, ad iruḥ ad iggari, atan umkan-nsen dihin. Ana ttɛawaden akk umkan-agi. Kullec d azedgan, kullec d amelḥan. Eh oui. Imi nesɛa argaz anifi, ad newwet ad t-nesseɣli, ad d-nejbed deg uqejjar, neɣ ad t-nettkerric, neɣ ad t-nettwehhi s uḍad am wuccen. Ma nesɛa yiwen yeɣra, ɣliɣ-d leɛca-agi yiwen n live, yiwen n ṭṭbib, yeqqar nekk d ineslem. Ṣṣeḥḥa ya Rebbi. Nniɣ-as bac plus 7, tabaɛeḍ ccix lǧameɛ i d-iqqar sɛiɣ bac plus 18. Nniɣ-as maɛlic. Puisque bac plus 18, tabaɛeḍ ccix lǧameɛ n quatrième AM. Nɛel bu la médecine i d-yeqqimen. Ula d les pharmacies-agi ilaq ad ɣelqent. Ttaru-yasen leḥruz, ttaru-yasen aman n ṛṛuqya, ibeccan n welɣem. D aya sen-ttaruḍ, ur sen-ttaru ara, xedmeɣ les ordonnances i ddwawi. Neɣ i tsegnayin. Xedmen-as, tceggeɛ-iten kan ara, ruḥ, tɛawed-as ad tekker. Wagi d ṭṭbib. Teslamt akk live-nni leɛca. D ṭṭbib ak-iqqaren nekk d ineslem. Ma teɣriḍ tineslemt-agi, ak-iqqar ɣriɣ-tt, mi tt-teɣriḍ a winnat, en tant que ṭṭbib, ɣas kunwi ɣ-ifkan baḍar. Ɛawed-as ad tekker. Alors, ma yella yiwen iɣra. Voilà, atan tura lbabur-nni yuli-d. Atan, mi d-ɛedlen waman-agi d wigi, ad yefteḥ tawwurt. Ad yefteḥ tawwurt. Lbabur ad iruḥ ad iggari. Wagi xedmen-tt akk timura ur nesɛi ara tineslemt, xedmen akkagi, jemɛen akk asifen, parce que ur stufan ara. Nekkni ur stufan ara, tna akk daxel leǧwameɛ ara bnun leǧwameɛ. Nekkni ur stufan ara i lxedma-nneɣ. Nekkni la vie-nneɣ, lparadis-nneɣ atan di lǧennet, di laxert. Asmi ara temmtem, ad tafem akk akkagi. Ad tafem ttjur, nniɣ-ak même ttjur llant. Ttjur, asif n ccrab, asif uyefki, asif n tamemt, ur ẓriɣ kan amek ad tzegreḍ après asif-nni. Parce que yella ttawil akka, yella lbabur, neɣ acu, ur d-nnin ara Leqran-nsen. Tilawin, zwaǧet ara. Qqimet kan akka, anfet-asent ad tadar 45 sna msakit, dayen negrent. Tameṭṭut 45 sna tenger, dayen. Argaz diɣ mi k-rran 45 sna, acu n dderya ad tesɛuḍ? Aha kan, xemmem kan leḥsab-ik, tzewǧeḍ-as 45 ans. Ad tesɛuḍ aqcic mi yesɛa 10 snin, aql-ak 55 ans. Ur tezmireḍ même pas ad tazzleḍ. S tɛekkazt ara tleḥḥuḍ. Kina papa nleɛb abalun, neɣ papa nazzel. Neɣ ad teffɣeḍ i sivilo. Ad tnegreḍ. Qqim tranquille, axir ur zewweǧ ara. Tbeɛ kan lǧameɛ-ik. Ɛad ad tzewǧeḍ i lǧennet. Aḥlil, aḥlil. Ruḥ tura nekk aql-i 64 sna, ad d-iruḥ mmi-agi, atan qrib 27 sna, ad d-iruḥ ad k-yini, aya ad nazzel, neɣ lḥa ad nruḥ ɣer la salle de boxe, neɣ ɣer la salle de karaté. Aḥlil, aḥlil. Netta meqqer, ur yezmir ara ad k-d-yini, mais aqcic amecṭuḥ, il a besoin de son père. Imagine-toi, winna 55 sna, teṭṭafeḍ tiɣmert n lǧameɛ, mmi-k 10 snin meskin, leɛmer yelɛib yid-k. Ama ma k-d-iqqar akk papa akk. Ad k-d-iqqar a jeddi. Mi yewweḍ 10 ans, ad k-isemmi jeddi. Ah, init-d daɣ d lekdeb. Han tura tawwurt-nni telli-d. Ad ken-id-sseɣfaleɣ ciṭuḥ bac akken ad twalim. En même temps ad nehder akka ciṭuḥ. 72 vierges au paradis i yellan. Meḥsub les Kabyles, les femmes kabyles vierges-agi i yellan dagi, diri-tent, cemtent, ur cbiḥent ara, ur mliḥent ara. Les femmes kabyles, ya ddin Ṛebbi. Tesɛiḍ les femmes kabyles, les Allemandes, les Suédoises, les Russes, c'est les plus belles femmes. De toute façon, Tiṛumyin-agi, elles sont pas belles, hein. N'ont aucune beauté. Ḥaca sɛant la beauté de cœur. Tiṛumyin, la beauté de cœur sɛant. Wid yuɣen Tiṛumyin, qqaren ḥaǧa n wul. Yerna ils sont stricts, ils sont sincères, ils sont, ma tebɣa ad k-tefk coup de pied, k-tefk coup de pied. Ulac dinna ugadeɣ baba, neɣ ugadeɣ yemma, neɣ ugadeɣ dadda, neɣ ulac. Direct, tmaṣeḍ kan, tu déconnes, amci. Teǧǧam teqbaylit meskint, ad tt-trekḍeḍ, yerna s-tini yemma-s, ḥader anda s-teqqareḍ i baba-m, ḥader anda theddreḍ, ḥader, qqim ma yella twalaḍ yelli-s n flan ur tezwiǧ ara, kemm meqqar tesɛiḍ axxam, ḥader, ina ddin n zzwaǧ a minna. Au revoir. Au revoir. Et une bonne balade, hein. Merci à vous. Au revoir. Atan ttfilmiɣ-t-id, yerna au revoir, a sidi. Twalaḍ yeɛni, wigad ifehmen. Eh oui. Aha, d tamɣart civile, la Rebbi waqila. Waḥed 75 sna di leɛmer-is. Timɣarin msakit, wwḍent annect ikufan. Ur tezmir ad telḥu 2 lmitr, ula ar tmeɣra, alma teṭṭfeḍ-as afus. 60 sna dayen. Ruḥ akk. Leɛtab. Wasmi d-tekker d leɛtab. Wasmi d-tekker d aɛebbi. Ula d igerdan, yiwen deg uɛrur-is, yiwen deg uciwi-s, yiwen deg ifassen-is. Seww-asen, ssired-isen, neqqec-asen, aɣ-asen-id, mceḍ-asen. Bien sûr, ad teɣli tmeṭṭut taqbaylit. Mais dagi xaṭi, dagi sɛan les nourrices, sɛan les crèches, sɛan aṭas n leḥwayeǧ. Mais aqcic d akka d-ilal, ad teqqim yid-s congé maternité-nni neɣ congé paternel-nni, la xaṭer ula d ababat yesɛa le congé, ma yebɣa. Mbeɛd ad tefk les nourrices-agi ttṛebbin irkelli, tṛuḥ ar lxedma, tuɣal ar lxedma-ines. D ayen d ṣṣeḥ. Kuni msakit tilawin-nneɣ d argaz-is i d la retraite. Arraw-is kkren bla lxedma. Tettɛassa argaz-is mi ara yemmet bac ad tessaɣ ciṭuḥ iṣurdiyen, axaṭer iqella-yas ad s-yefk duru. Alamma d asmi yemmut ara tesɛu ciṭuḥ uṣurdi, ad ten-teṭṭef deg ufus-is. S-tefk 20 000, as-tini, ziɣ lha. Bonjour. Voilà, aytmaten, j'espère nḥewwes-d cwiya, nqeṣṣer-d akka ciṭuḥ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt-nwen.